Tinggai lôn tuan kheun Abu Mantang Peureulak, almarhum, nyoe jeuet tacok manfaat keupada geutanyoe mandum. Mungken keunyan daripada hadis Nabi cit, peuet peukara saboh geucok. Peuet peukara saboh geucok. Nyang peurtama hana musyawarah. Hana beutôi peundapat. Musyawarah dan beutôi peundapat han, nyan han geubicok. Nyang keudua, na musyawarah, hana beutôi peundapat, nyan han geubicok. Nyang keulhèe, hana musyawarah beutôi peundapat. Peundapat beutôi, tapi hana musyawarah, nyan han geubicok. Nyang keupeuet, beuna musyawarah, beubeutôi peundapat. Nyang keusaboh geucok, nyan amanah bu, nyan insya Allah kan. Bèk ilèe lam umum lagèe nyoe, lam sikula, lam rumoh tangga nyang dua teuka, nyoe hana musyawarah, beutôi peundapat meuramah. Ah, ka meunan kan? Nyan lam dua teuka, apa lagi lam umum. Ya meunan. Maka geukheun inan, imum geuchik, khatib, tokoh beumeusaboh ngon keupala. Imum geuchik, khatib, tokoh beumeusaboh dalam desa. Nyan kan? Nyang geucok daripada empat peuet bunoe. Bèk na salah kan? Nyang bèk na hôi lôn lagu tengok. Tu ilôn kan oh kan? Nyang mudeh jangan aku dua nol mirah. Ka. Ahli nyan neupeugah lam tasawuf sesuai ngon ata nyan neupeugah. Kheun Imam Al-Ghazali, hanjeuet han bak ureueng mukmin peuet macam. Ya, nah, nyan ban peuet macam beuna. Nyang peurtama rumoh nyang luwah. Artinya ilmu pengetahuan. Ha. Pokok rumoh nyang luwah, até nyang lapang artinya. Rumoh nyang luwah, até nyang lapang. Hai meunyoe luwah rumoh kon padé soh dapat teububah. Cuma meunyoe rumoh teubinoe khusus padé masoe, padé soh hana. Saweue geutanyoe wan meutueng pimpin ka ureueng tukon mon tuha. Jadi peue na brok ngon geuh keunan. Jadi hana pat keubah nyang brok. Ha, kan? Nyang pertama. Nyang kedua, lampu nyang bercahaya, ilmu pengetahuan. Jadi meunyoe hana peungeuh, hana lampu luwah rumoh, hana ditaeu keululu babah bintéh. Ha, kan? Maka kana ileumèe, ileumèe agama, ileumèe, apa nama, dunia dan akhirat na bandua pu. Ha? Ha, jadi meunyoe hana ileumèe akhirat, beda tajak. Kena baca salah jak. Meutamong jalan tu pergi. Ilong belum ramah apa. Yang kecil aja jamun. Dah tu main trek motor. Nyang boleh peugah meunan. Hanjeuet dan baca, nyang boleh peugah penting ilmu pengetahuan, dunia dan akhirat. Ka, kemudian nyang keulhèe guda nyang pantas. Makna guda nyang pantas adalah kana rumoh luwah, kana lampu nyang bercahaya, guda nyang pantas beuna kendaraan ngon tajak, beuna Honda, meunan kuwai luwah rumoh ikheun kriet. Ha, jadi arti guda nyang pantas adalah amalan, Pak. Jadi tanyoe kana ileumèe meulanci nyang kana na sikula meusti. Walaupun gobnyan ka lom jeuet keu PNS, berarti jak beubakti nyan kheun amalan. Ha? Ya, ya. Kemudian pakai, saboh teuk, guda nyang pantas, saboh teuk ka tuwoe lôn, nyang peurtama bunoe, rumoh nyang luwah, peuna keu nyang peurtama, rumoh nyang luwah, guda nyang pantas, lampu nyang bercahaya. Saboh teuk ka tuwoe dan peugah. Nyang keujeuet keuneuk ileumèe hantom saboh peugah tuwoe ni. Maka nyang boleh peugah peuet boh geukheun lé Imam Al-Ghazali, nyan wajéb tapeubuet. Nyan nyang taneuk peureulèe tapeugah bunoe lagèe bunoe Pak Konwil peugah, dalam desa atau dalam sikula atau dalam rumah tangga dan sebagainya, tetap geutanyoe beuna musyawarah. Jadi putra na kuat. Memang carông droeneuh nyoe kadang. Carông laén radeh. Jadi lagèe aneuk jaroe geutanyoe, walau aneuk jaroe nyoe na pat tapakèk, tapi geupeugah lagèe aweuek mantong. Na mangat teumok bu, tapi han mandum na manfaat. Na peureulèe jak nyoe ikeue, na peureulèe nyoe ikeue, na peureulèe nyoe ikeue. Jadi nyang peureulèe peugah pakon lé Allah Taala geupeugah lam gampông, na ureueng taat, na ureueng malém, na ureueng maksiet, na ureueng carông, pakon? Mandum peureulèe. Ha, kan ureueng maksiet nyan kadang patoh diujak kan nyan, bak jang bak pisang. Mesti malém mandum ureueng hai teuh jang bak pisang. Mesti teungku mandum nyan na soe jang bak pisang bak hobi. Ya, maka na faedah. Jadi meunan cit bunoe lagèe Pak Kepala peugah dan Pak Korwil peugah, lam, ya, sumpah, untuk sikula lagèe nyang peugah berarti beuna musyawarah nyang pertama, jadi nyang ka likot beureugon mungkin kon salah gobnyan cit. Walaupun memang, cuma ketinggalan, Pak. Ha? Ketinggalan data, meunan ilok nyang data lom pokok nyang ketinggalan. Meusé hantom geupeugah meulagée nyoe. Guru hana geuturi kamoe, kamoe hana geuturi guru. Ka meunan keujadian. Jadi, óh ka peugah lagée nyoe, ka meuturi lé antara dewan guru ngon kamoe dan meunan cit ngon keupala, keupala ngon tokoh masyarakat, keupala ngon masyarakat. Ya, jadi, peue na nyang keukurangan teuh deungon seubab seuring tamusyawarah, nyan alhamdulillah teulaksana. Beulagée canggu, beulagée sidom na, cocok tabiat sidom. Lé sidom, ubé noe canggu pop maté, itarek sidom hai, ipakat deungon. Jak tatarek. Ubé na mata boh umpung itu buet itarek. Mandum ék itarek. Saboh nyan ék mé. Dan ipajoh sama-sama. Ya, nyoe bèk teucok, nyoe bèk teucok sipu asèe nyoe kema. Rasa contoh. Contoh na bak rasa jih, ya. Ya. Lé asèe watèe lé bui sama-sama grok, kangkung, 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 grok, pugom. Watèe maté, watèe pajoh, tiking laén. Ya, ya. Ikri watèe, ika watèe. Ya, nyoe bèk meunan ka. Ada bak binatang nyoe, geucok contoh. Lagèe geucok contoh bak mamplam. Bak mamplam watèe matang putik, klat. Watèe ka tuha ka mamèh bacut. Watèe ka masak meutamah mamèh. Nyang inan geucok contoh. Bèk cok contoh bak mè. Bak mè watèe putik klat, watèe tuha masam, watèe ka tuha meutamah klo masam. Nyoe kon. Jadi geupeugah lé Allah Taala, "Lat batat kayèe batèe liqaumi yatafakkarun." Untuk dapat tacok contoh kepada geutanyoe nyang na seumiké. Nyang na seumiké na. Maka geukheun beuna musyawarah. Ban na musyawarah geutanyoe kana sifat merendahkan diri. Rasulullah neupeugah, óh lheueh nyan lé Imam Al-Ghazali neupeugah, sigoe-goe ureueng, ban nyang geukheun ureueng le akai, ureueng sifat merendah diri. Meunan Nabi kan? Nyoe kujak peugah Nabi keu, meunyoe salah nyoe pantan tu. Mana kujak peugah meuramah mandum dia. Ha. Jadi, ureueng nyang paleng le akai, ureueng merendah diri, menerima tegur. Ha? Ha. Dan menerima tegur walaupun nyang geutegur nyan teuh beutôi nyoe mubuet. Ya. Jadi, nyoe sagai pat sebagai nyang pertama lôn terima kasih bri that-that nyang ma uroe nyoe boleh peugah lôn tuan sebagai komite, Pak. Alhamdulillah, Bapak Kepala nyang baru kana bak geutanyoe, nyang boleh peugah nyoe beuseuring tamusyawarah dan beuseuring tadekati, dan bila na kekurangan meukula nyoe pih bèk kita bermasalah, karena manusia nyoe mandum na sifat kekurangan, hana meusidroe nyang mandum leubeh. Ada kelebihan, ada kekurangan. Meunan cit kadang-kadang dewan guru, kadang-kadang teulat ija baju mungkin ngon ijo. Atau jalan sama macam, jalan le jalur berarti. Trok nam boh jalur jalan kan, mungkin teulat baju wewet. Ha, kan? Jadi nyan dapat nama lu. Meunan cit lé kepada dewan-dewan guru, kadang-kadang aneuk-aneuk kamoe meuning kadang-kadang teulat baju kan. Nyang menurut nyan, ya berarti meunyoe aturan nyoe jam sekian gitu. Tapi tanyoe untuk di tempat ban na musyawarah beuna inan geukheun kiban kon bijakan, ha, beuna kebijakan masing-masing nyoe. Nyang peureulèe sagai aneuk geutanyoe inoe dan rumoh sikula geutanyoe dan teumpat geutanyoe beumakmu dan beumaju nyang peureulèe dan beuberhasil. Nyan sagai. Berarti ulôn tuan sagai nyoe singkat cerita nyang bahwa terima kasih Pak. Ka saban-saban dan kerja aku ke, mudah-mudahan dan meulakèe berdoa bak Allah, beugeupeumakmu teumpat geutanyoe dan beujeuet kerja saban. Dan alhamdulillah Pak, masyarakat inoe kan pikir keubrok-brok that na. Nyang kupeugah cit na lantik pikir. Nyang pantas geupeugah apa, peue gura that masyarakat inoe, peue pemuda inoe hana Pak. Alhamdulillah, masyarakat dan pemuda dan tokoh hana kekurangan sapeue nyang sangat brok kepada sesuatu hana dan jroh. Ha, teuma tinggal musyawarah lagi, bah, meunoe sapat dah ini rumoh, tapi hana musyawarah, dalam brok dah meunoe padahai kok goe ya kai. Ha, meunan ka? Nyoe meunan, Pak. Jadi, goe geuteurimong, alhamdulillah, mudah-mudahan Pak kerja saban. Nyoe mantong selaku lôn tuan sambutan daripada Bapak Kepala baru, nyoe bila kadang-kadang balum peugah hana mato, hana maklum. Ilée kulatan beun hana boleh peugah. Ha, jadi peugah haba bahasa Indonesia, bahasa Aceh, bahasa Aceh, terus bahasa Aceh, dia baju kasa. Meunyoe peugah halus, jangan nak rupul, ureueng edan. Ha, maka inna mantong hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.